Сёз этген ауур гюнахлагъа киреди. Нек десенг, имам Аль-Къуртуби келтиреди ма бу тафсирни аятында, бусагъатда окъугъанны. Уллу гюнахлагъа киреди, дейди. Сёз джокъду. Биринчи эсгерилген джети уллу гюнах барла. Аланы ичинде джокъду сёз этген. Алай а уллулугъу недеди десенг, сёз этсенг, адамны сыйына киресе, хакъына киресе. Барып разылыкъ алыргъа керек болады. Барып разылыкъ алыргъа керек болады. Разылыкъ алмасанг, Аллах кечип къоймайды. Не ючюннге десенг, Аллах кечип барса, сен олтуруп сёз этиучю болсанг, сен олтураса, къарнашынгы этин ашап кюрешесе. Аллах сени кечип барса, ол сен кимни сёзюн этген эсенг, анга ол артыкълыкъ болады. Сен аны сыйына киресе да, и Аллах сени кечип барса, ол адамгъа артыкълыкъ болады. Алай а биз билебиз, Аллах эм тюзлюкчюдю. Аллах кечмейди. Аллах кечеди, сен андан разылыкъ аласа да, тауба этсенг, Аллах кечмеген бир джан да джокъду, Аллах ширкни да кечеди. Аллахдан сора башха затха табыннганны да кечеди, тауба этсенг, Аллахынга къайтсанг. Но алай а быллай гюнахлада разылыгъын табаргъа керекди. Разылыгъын табалмай эсенг, сёз ючюн, сёзюн этген эсенг, ол болгъан джерингде аны, адамны юсюнде терс затча махтар затлары да болады. И махтагъан этесе аны. Огъай, ол юсюнде быллай иги халилери барды, ма быллай иги джумушларын кёргенме, иги адамды деп махтагъан этесе, не ючюннге десенг, базманнга салынса, бир-бирин дженгерча, сени ашхы ишлеринг гюнахынгы дженгерча, ол затны этесе, иншаллах.